La porte s'ouvrit en grand, comme un coup de tonnerre dans le silence de l'après-midi, et le vent salé de la Méditerranée s'engouffra dans la chambre, soulevant les voilages blancs comme des fantômes affolés. J'étais nue, debout devant le miroir fêlé de l'hôtel, mes mains encore humides de la douche, traçant les courbes de mon corps que je commençais à peine à aimer à nouveau après des mois de solitude. Maurice se figea sur le seuil, son verre de sangria à la main, les lèvres entrouvertes sur un mot qui ne vint jamais, ses yeux bleus, ses yeux si francs, si hétéros, si innocents balayant ma nudité avec une intensité qui me cloua sur place, comme si le monde entier s'était arrêté pour nous deux, là, dans cette suite délabrée de Barcelone. Anaïs. Mon Dieu, Sa voix se brisa, un filet de vin rouge coulant le long de son poignet, tachant le tapis usé. Elle recula d'un pas, mais pas assez vite pour effacer l'image gravée en moi, son regard, non pas choqué comme je l'aurais cru, mais chargé d'une curiosité interdite, d'un désir qu'elle niait depuis toujours. Et moi, figé dans ma vulnérabilité, sentant pour la première fois que cette amitié, forgée dans les rires et les confidences parisiennes, venait de basculer dans un abîme que ni l'une ni l'autre n'avait anticipé. C'était l'été 2025, et Barcelone nous avait attirés comme un aimant, loin des grisailles de la capitale française. J'avais 28 ans, Anaïs Duval, une graphiste freelance aux rêves un peu flous, qui avait fui Paris après une rupture dévastatrice avec une femme qui m'avait laissé en miettes, une lesbienne confirmée, comme on dit, mais qui avait préféré les lumières de New York à mes caresses hésitantes. Maurice, mon ami d'enfance, 29 ans, prof d'anglais hétéro jusqu'à la moelle, marié à un type sympa mais fade nommé Ravière, avait insisté pour ce voyage. Venez, Anaïs, la Costa Brava va guérir ton cœur brisé. Et puis, j'ai besoin de toi pour supporter les siestes interminables de mon mari. On avait ri au téléphone, mais au fond, je savais que Maurice cherchait aussi à s'évader, coincé dans son rôle de femme parfaite, avec ses 2 chats et son appartement impeccable à Montmartre. L'hôtel Elmar, un reliquat moderniste niché dans le quartier de l'Eixample, avec ses mosaïques fanées et ses balcons donnant sur la mer, nous avait accueillis 3 jours plus tôt. Maurice et Ravière occupaient la suite voisine, moi, seul dans la mienne, profitant de la liberté que procure une chambre impersonnelle. Ce jour-là, le soleil cognait dur sur les toits de tuiles rouges, et j'avais décidé de me doucher pour chasser la sueur collante de la promenade matinale le long de la Rambla. Nu devant le miroir, je m'observais, mes seins petits et fermes, ma taille fine marquée d'une cicatrice d'appendicectomie enfantine, mes hanches qui s'arrondissaient juste assez pour me plaire. « Tu es belle, Anaïs », me disais-je, un mantra emprunté à ma thérapeute, quand la porte, que j'avais oublié de verrouiller, par négligence ou par une pulsion secrète, s'était ouverte. Maurice ne bougea pas tout de suite. Son chemisier blanc, légèrement transparent sous la transpiration, collait à sa peau pâle, et je vis le pouls battre à la base de sa gorge. « Je venais te proposer de descendre au bar, balbutia-t-elle enfin, posant le verre sur la commode avec un claquement sec. Ravière dort encore. Mais... Oh, Anaïs, pardonne-moi. Elle se détourna, les joues en feu, mais je la rattrapai par le bras, un geste impulsif, ma peau nue contre le tissu de sa manche. Attends, Maurice. Ce n'est rien. Vraiment. Ma voix était calme, presque maternelle, mais mon cœur tambourinait. Son contact chaud, vivant, réveilla en moi une étincelle que je croyais éteinte. Elle se tourna lentement, évitant mon regard, mais ses yeux finirent par croiser les miens, et là, dans ce silence chargé d'iode et de sel, quelque chose se fissura. Pas de la gêne pure, non, une reconnaissance mutuelle, comme si nos âmes, si différentes, se frôlaient pour la première fois. On rit nerveusement, on but la sangria tiède, et on parla de tout et de rien, de Gaudi et ses courbes organiques qui rappelaient les corps des amantes, des sardanes dansées sous les palmiers, de la façon dont Ravière ronflait comme un tracteur. Mais sous les mots légers, un courant souterrain persistait. Ce soir-là, au dîner dans un petit restaurant de la Barceloneta, avec les vagues clapoteuses en fond sonore et les assiettes de paella fumantes, Maurice me confia, « Tu sais, Anaïs, parfois je me demande si je suis vraiment faite pour cette vie. Ravière est gentil, mais... il ne me voit pas, pas comme toi. » Ces mots, prononcés dans un souffle, me transpercèrent. Était-ce l'alcool, le sel dans l'air, ou ce regard qu'elle m'avait volé cet après-midi? Je posai ma main sur la sienne, et elle ne la retira pas. Les jours suivants furent un tourbillon.
On arpentait les ruelles du Bari gothique, main dans la main comme des gamines, évitant les touristes anglais pour plonger dans les patios ombragés où les fontaines murmuraient des secrets. Maurice, avec sa jupe fluide et ses sandales usées, riait à mes blagues sur les nonnes catalanes qui dansaient en cachette. Ravière, somnole et distant, nous laissait à nos escapades, prétextant des siestes interminables. Il est comme ça, le Sud, disait-elle en haussant les épaules, mais je voyais l'ombre dans ses yeux. C'est lors d'une visite au parc Güell que je la rencontrai. Alice. Elle était là, adossée à une mosaïque ondulante, un carnet de croquis à la main, esquissant les formes folles des salamandres de Gaudí. 28 ans, peut-être, avec des cheveux noirs coupés au carré, un piercing discret au nez, et une chemise en lin blanc ouverte sur un collier de perles irrégulières. Ses yeux, d'un brun chaud comme le cacao, croisèrent les miens alors que je trébuchais sur une racine, distraite par Maurice qui chantonnait un air de Piaf. « Attention, mademoiselle, dit-elle avec un accent catalan chantant, m'attrapant par le coude. Son toucher était électrique, direct, sans les hésitations des amitiés hétéros. « Merci, murmurai-je, rougissant comme une ado. Maurice, à côté, observa la scène avec un sourire crispé. « Anaïs, voici ton chevalier servant, plaisanta-t-elle, mais sa voix sonnait faux. Alice se présenta, Alice Ruiz, illustratrice freelance, originaire de Gracia, passionnée par les ombres et les lumières de cette ville qui mange les cœurs. On parla art, on rit des touristes qui prenaient des selfies avec des sacs Gucci sur les bancs de pierre, et quand elle proposa de nous montrer son atelier le lendemain, je sentis Maurice se raidir. Ce soir-là, de retour à l'hôtel, la tension éclata. Maurice frappa à ma porte après minuit, en pyjama de coton, les cheveux en bataille. « Anaïs, qui est cette Alice ?» Tu l'as regardée comme si elle était le centre du monde. Je la fis entrer, encore imprégnée de l'odeur de jasmin de son savon. Assise sur le lit, on se confia. « Je suis jalouse, avoua-t-elle enfin, les larmes aux yeux. Pas de Ravière, non. De toi. De ta liberté. De cette façon que tu as de voir les femmes, vraiment. » Ces mots me frappèrent comme une vague. Était-ce possible? Maurice, l'hétéro parfaite, en train de questionner son identité pour moi. On s'embrassa ce soir-là, un baiser timide, expérimental, né de la curiosité et de la vulnérabilité. Ses lèvres étaient douces, goût de sel et de vin, et pour un instant, le monde s'effaça. Mais au matin, la culpabilité la rongea. C'était une erreur, Anaïs. Je ne suis pas comme toi. Elle s'enfuit vers la plage, me laissant seule avec le goût amer de l'inachevé. Pourtant, le destin ou Barcelone, cette séductrice impitoyable en décida autrement. Alice m'invita à son atelier, un loft caché dans les ruelles de Gracia, rempli de toiles inachevées et d'odeurs de térébenthine. Là, entre deux verres de cava, elle m'avoua, « Je t'ai vu avec ton ami, hier. Et j'ai su que tu portais un poids. Laisse-moi t'aider à le poser. » Son baiser fut différent, affamé, sûr, comme une promesse. Alice était lesbienne, out and proud, avec un passé de rupture qui l'avait rendue sage, tendre. On fit l'amour cet après-midi-là, lentement, sur un tapis persan usé, nos corps se découvrant comme des territoires inexplorés. Ses mains sur ma peau, ses murmures en catalan ou bonica, établissement me firent oublier Maurice, l'hôtel, tout. Mais Maurice a pris tout. Ravière, ce pauvre Ravière, avait surpris un appel téléphonique anodin, mais suffisant pour allumer la mèche. Le soir même, elle déboula chez Alice, les yeux rougis, hurlant, « Comment as-tu pu, Anaïs ? Me trahir comme ça ?» La scène fut chaotique, verre brisé, accusations volantes, Alice protégeant Mondo tandis que Maurice vomissait sa douleur en non seulement la jalousie, mais une révélation, elle était enceinte, 2 mois, et ce voyage était censé être une lune de miel tardive. « Et toi, tu m'as fait douter de tout. » Le cœur en lambeaux, je rentrai à l'hôtel sous une pluie battante, les rues de Barcelone se muant en un labyrinthe de regrets. Maurice me suivit, suppliante. « Pardonne-moi. Je ne sais plus qui je suis. » On pleura ensemble jusqu'à l'aube, nos corps enlacés dans une étreinte platonique, chargée de ce qui aurait pu être. Les jours suivants furent un brouillard de non-dits et de regards volés.
Barcelone, avec sa lumière impitoyable qui infiltrait les persiennes closes, ne nous laissait aucune cachette. Maurice oscillait entre la joie fragile de sa grossesse naissante et la tourmente de ses doutes, consultant en secret une gynécologue locale pour confirmer ce petit miracle qui l'alliait à Ravière. « C'est une fille », me confia-t-elle un matin, les yeux brillants, en dévorant des churros dans un café du Born. « Je l'appellerai Sophia, comme ma grand-mère. » Je souris, feignant l'enthousiasme, mais intérieurement, une jalousie sournoise me rongeait, pas pour l'enfant, mais pour cette normalité qu'elle embrassait à nouveau, laissant notre nuit impulsive dans l'ombre. Alice, de son côté, était un phare. Elle m'emmenait dans des coins oubliés de la ville, les jardins secrets du Montjuïc, où les pins centenaires murmuraient des légendes catalanes, les marchés de la Boqueria, où l'on goûtait des fruits exotiques trempés dans du chocolat fondu, nos doigts s'effleurant dans la foule. Ne laisse pas le passé te définir, Anaïs, me disait-elle lors de nos promenades vespérales le long du port, où les voiles des yachts claquaient comme des applaudissements. Ces histoires, une enfance dans une famille conservatrice de Valence, une coming out à 18 ans qui avait brisé des ponts mais forgé des ailes, résonnaient en moi comme un écho. Avec elle, l'amour n'était pas une bataille, mais une danse, lente, sensuelle, imprégnée de cette passion méditerranéenne qui fait chanter les veines. Pourtant, le fantôme de Maurice planait. Elle appelait tard le soir, sa voix pâteuse de fatigue ou de vin, « Viens, Anaïs. Ravière est partie pêcher avec des amis. On regarde un film, comme avant. » Et je cédais, par loyauté, par peur de la perdre. Ces soirées étaient des mines, on riait devant des comédies romantiques françaises, Amélie Poulain, bien sûr, avec ses accordéons nostalgiques, mais ses yeux s'attardaient sur moi, traquant les traces d'Alice sur ma peau, dans mon parfum de lavande volé à son atelier. Une nuit, après une bouteille de Priorat trop généreuse, elle posa sa tête sur mon épaule. « Et si j'étais comme toi ? Et si ce baiser n'était pas une erreur ?» Mon cœur s'emballa, mais je la repoussai doucement. « Maurice, tu portes une vie en toi. Et moi, j'ai Alice maintenant. » Le conflit éclata lors de la Festa Major de Gracia, ce carnaval de quartier où les rues se parent de papier crépon et de guirlandes lumineuses, transformant les immeubles en palais éphémères. Alice m'avait invité à une soirée dans son immeuble, décoré en jungle amazonienne avec des lianes factices et des oiseaux en carton. La musique, un mélange de flamenco électro et de rumba catalane pulsait dans l'air tiède, et les corps dansaient, libres, moites. Maurice surgit sans prévenir, traînant Ravière par la main, son ventre à peine arrondi caché sous une robe ample fleurie. Surprise, lança-t-elle, mais son sourire était un masque. La soirée vira au vinaigre quand Alice, dans un élan possessif, m'embrassa au milieu de la piste improvisée, sous les regards complices des voisins. Maurice pâlit, lâchant la main de Ravière pour s'éclipser vers la terrasse. Je la suivis, le cœur serré. Là, adossée à la rambarde rouillée, elle pleurait en silence, les lumières de la fête se reflétant dans ses larmes comme des étoiles filantes. « Tu es heureuse avec elle, hein ? Vraiment heureuse ? » Sa voix était un murmure brisé. Je hochai la tête, mais ajoutai, « Et toi, Maurice ? Es-tu heureuse, ou est-ce que tu fuis quelque chose ?» Elle avoua tout alors, dans un flot de mots hachés, les doutes sur son mariage, les nuits solitaires où elle fantasmait sur des corps féminins, pas n'importe lesquels, mais le mien, depuis des années. C'est toi qui m'as ouvert les yeux, ce jour-là, dans la chambre. Nue, vulnérable, belle. J'ai réalisé que je t'aimais, Anaïs. Pas comme une sœur. Comme. Plus. Le monde bascula. Je la serrai dans mes bras, sentant son ventre contre le mien, ce petit être innocent entre nous. Mais quand Ravière nous surprit, cherchant sa femme disparue, l'air se chargea de plomb. « Qu'est-ce qui se passe ici ?» gronda-t-il, son accent andalou épaissi par la bière. Maurice se dégagea, essuyant ses larmes. « Rien, chérie. Juste une confidence entre amis. » Mais ses yeux hurlaient la trahison. Le lendemain, la nouvelle éclata, Ravière avait fouillé son téléphone, trouvé des messages ambigus que j'avais envoyés à Maurice des mois plus tôt, innocents mais lourds de sous-entendus. Il la confronta, et dans la fureur, elle craqua, avouant non seulement ses doutes mais aussi notre baiser. « C'est elle ou moi » hurla-t-il, avant de claquer la porte de l'hôtel, direction l'aéroport de El Prat. Maurice s'effondra. Grossesse compliquée, nausées violentes,
et maintenant ce vide béant. Je l'emmenai chez Alice, par défaut, car mon ami, avec sa sagesse catalane, prépara un bouillon de poule et des tisanes au romarin. Les cœurs se brisent pour se reformer, dit-elle en caressant le dos de Maurice, qui sanglotait sur le canapé. Pour la première fois, les trois d'entrelacèrent, Alice, la solide, moi, l'hésitante, Maurice, la tourmentée. On passa la nuit à parler, à pleurer, à rire même, des absurdités de l'amour qui nous rend folles. Mais la trahison guettait. Ravière, de retour à Paris, contacta nos amis communs, répandant une version édulcorée. Maurice a une crise, influencé par Anaïs la lesbienne. Les ragots filèrent comme une traînée de poudre sur les réseaux, atteignant même ma famille en Bretagne. Ma mère appela, voix tremblante, « Fille, qu'as-tu fait à ton ami ?» Alice, blessée par les insinuations, me reprocha, « Tu la protèges trop, Anaïs. » Et nous, alors ? Le doute s'insinua, étais-je en train de sacrifier mon bonheur pour une amitié toxique ? Le point de non-retour survint une semaine plus tard, lors d'une escapade à Montserrat, ces montagnes dentelées qui veillent sur la Catalogne comme des gardiens mystiques. On y était allé à trois, cherchant la paix dans l'abbaye bénédictine, où les chants grégoriens résonnaient sous les voûtes gothiques. Maurice, revigoré par l'air pur, nous confia son rêve, garder l'enfant, divorcer peut-être, explorer qui elle était vraiment. « Avec toi, Anaïs ? Ou avec Alice ?» demanda-t-elle, naïve. Alice explosa, « Pas avec moi. Je ne suis pas un lot de consolation. » La dispute fut violente, mots comme des coups, « Tu es hétéro, Maurice. » « Arrête de jouer avec nos cœurs, » hurla Alice. Maurice riposta, « Et toi, tu monopolises Anaïs comme un trophée. » Je me tins entre elles, déchirée, sentant le sol se dérober. La pluie s'abattit soudain, torrentielle, nous trempant jusqu'aux os sur le sentier escarpé. C'est là, sous cette déluge, que le moment le plus cassé-achetine de notre histoire se cristallisa. Alice, furieuse, tourna les talons, glissant sur les pierres mouillées. Je la rattrapai, nos corps se heurtant dans une étreinte forcée, nos lèvres se trouvant dans un baiser désespéré, salé par la pluie et les larmes. Maurice, à quelques pas, assista à la scène, son visage un masque de douleur pure. La descente de Montserrat fut un calvaire silencieux. La pluie avait cessé, laissant derrière elle un air purifié, chargé d'eucalyptus et de terre humide, mais nos âmes restaient alourdies. Alice conduisait la vieille cite d'Alice en serrant le volant à s'en blanchir les jointures, ses yeux fixés sur la route sinueuse qui serpentait vers la plaine de Catalogne. Maurice, à l'arrière, berçait son ventre d'un geste protecteur, évitant mon regard dans le rétroviseur. Moi, sur le siège passager, je sentais le poids de ce baiser né de la peur, de l'urgence, comme une chaîne invisible reliant et entravant à la fois. De retour à Barcelone, la ville nous accueillit avec son indifférence coutumière, les horloges du Palau de la Musica sonnant l'heure, les vendeurs de Castel érigeant leurs tours humaines dans les plazas. Mais chez Alice, le loft devint un champ de mines. Maurice s'installa temporairement, prétextant la solitude de l'hôtel, mais ses nuits d'insomnie emplissaient l'air d'un malaise palpable. Elle errait en chemise de nuit, feuilletant des livres sur la maternité queer, murmurant des questions à voix haute. Peut-on être lesbienne et mère en même temps ? Et si Sofia grandit dans le doute, comme moi ? Alice supporta stoïquement au début, cuisinant des plats catalans réconfortants, escudella fumante, crema catalana caramélisée, mais la tension montait. Une après-midi, alors que je rentrais d'une commande urgente pour un client parisien, je l'ai trouvée face à face dans la cuisine exiguë. Alice, un couteau à la main pour émincer des oignons, accusait « Tu utilises Anaïs comme un bouclier, Maurice. Tes doutes sont ton problème, pas le nôtre. » Maurice, les joues empourprées, riposta, « Et toi, tu la cages. Elle mérite la liberté, pas tes chaînes possessives. » Les mots fusaient, aiguisés comme des lames, jusqu'à ce que Maurice, dans un geste théâtral, avoue, « Je l'aime, Alice. Plus que tu ne l'imagines. » Et ce baiser sur la montagne ? C'était pour moi qu'elle l'a fait, au fond. Le silence qui suivit fut assourdissant. Alice posa le couteau, ses mains tremblantes, et quitta l'appartement sans un mot, claquant la porte derrière elle. Je restai seule avec Maurice, le cœur en vrac. « Pourquoi as-tu dit ça ?» murmurai-je, mais elle s'approcha, ses doigts effleurant ma joue. « Parce que c'est vrai. » Depuis ce jour dans la chambre,
nue et vraie, tu hantes mes rêves. Son baiser fut doux, implorant, un mélange de désespoir et de tendresse. Pour la première fois, je ne le repoussai pas tout à fait, nos corps se pressèrent, hésitants, explorant les frontières floues de l'amitié et du désir. C'était mal, je le savais. Alice dehors, blessée, Ravière à Paris, ignorant tout, mais dans ce loft baigné de lumière déclinante, avec les klaxons de Gracia en fond, il y avait une vérité brute, humaine. Alice revint à l'aube, les yeux gonflés, un bouquet de fleurs sauvages cueillies au parc de la Ciutadella à la main. « Je ne partirai pas sans fight », déclara-t-elle, sa voix rauque d'émotion. On s'assit à trois autour de la table basse, un rituel improvisé, thé à la menthe, confession à nu. Alice parla la première, sa vulnérabilité catalane craquelant son armure. « J'ai fui une fois, avec une ex qui préférait les hommes mariés. Je ne recommencerai pas. Mais Maurice. Si tu aimes Anaïs, prouve-le. Pas avec des mots, avec des actes. » Maurice, touché, promit de voir une thérapeute, une spécialiste en identité fluide, recommandée par une amie de Alice. Pour Sophia, et pour moi. Les semaines s'écoulèrent dans une trêve précaire. On forma un trio improbable, des sorties au cinéma de Verdi, où l'on riait des films de Almodovar pleins de passion tordue, des ateliers de dessin chez Alice, où Maurice, maladroite mais enthousiaste, esquissait des portraits de nous deux enlacés. Ravière, de son côté, envoya des lettres, pas des mais, des vraies lettres, postées de Montmartre, suppliant Maurice de rentrer. « Je t'aime, malgré tout. » Réfléchis à nous, à l'enfant. Elle les lisait à voix haute, les larmes coulant, mais ne répondait pas. La trahison frappa comme un orage d'été, imprévue et dévastatrice. C'était lors d'une fête privée dans un mas abandonné aux abords de Sitges, une soirée organisée par des artistes queer de la région. L'air embaumait le pain et la mer, des feux de joie crépitaient, et la musique, un digi-set mêlant bossa nova et techno, invitait à l'oubli. J'avais dansé avec Alice, nos corps synchronisés dans une transe sensuelle, quand Maurice disparut. Je la trouvai plus tard, isolée dans un recoin du jardin, en conversation animée avec une femme, une Galloise expatriée, grande, aux cheveux roux flamboyants et au rire contagieux. Elle riait, se touchait le bras, et quand Maurice m'aperçut, son expression se figea en culpabilité. « Qui est-ce » demandai-je plus tard, alors qu'on rentrait en silence. Elle hésita, puis avoua, « Juste une amie. Elle s'appelle Hera. On parle de ce que je vis. » Mais Alice, flairant le mensonge, fouilla le téléphone de Maurice le lendemain, un geste impardonnable, je le sais, mais né de la peur. Les messages étaient là, flirts innocents d'abord, puis plus intimes. « Tu me fais douter de tout, Hera. Viens à Paris avec moi. » Maurice avait cherché une échappatoire, une façon de tester ses limites sans nous blesser. Ou du moins, c'est ce qu'elle prétendit. La confrontation fut explosive. Alice hurla, « Tu nous trahis pour une rouquine de passage ? Après tout ce qu'on a construit ?» Maurice pleura, défendant, « C'était pour comprendre. Pas pour partir. » Mais le mal était fait. Moi, au milieu, je sentis une fissure irréparable. L'amour, si pur avec Alice, était teinté de pitié pour Maurice, et avec Maurice, de tendresse fraternelle, pas de feu. « J'ai besoin d'espace, dis-je enfin, la voix étranglée. Pour nous toutes. » Maurice partit le surlendemain, avion pour Paris, Sophia grandissant en elle comme un rappel de vie entrelacée. Elle m'écrivit une lettre d'adieu, manuscrite, parfumée à la lavande. « Pardonne ma faiblesse, Anaïs. Tu m'as montré la beauté du désir, même si je ne suis pas prête. Aime Alice pour nous deux. » Alice et moi, blessés mais unis, marchâmes des heures le long de la plage de la Barceloneta, les vagues léchant nos pieds nus. « On recommence à zéro », proposa-t-elle, sa main dans la mienne. Je hochai la tête, mais le cœur lourd. Pourtant, le destin, ce farceur catalan, réservait un dernier coup. 2 mois plus tard, une carte postale de Paris, Maurice, avec Sophia naissante, un bébé aux yeux bleus comme les siens. « Elle s'appelle Anaïs », écrivait-elle. « Pour te remercier d'avoir ouvert la porte ce jour-là. » L'automne enveloppa Barcelone d'un manteau ocre et doré, transformant les platanes de la Passaic de Gracia en cathédrale feuillue. Alice et moi avions reconstruit, pierre par pierre, des dîners aux chandelles dans des bodegas cachés,
où l'on partageait des gambas à l'agio en se racontant nos enfances, la mienne, bretonne et pluvieuse, la sienne, valencienne et ensoleillée, des week-ends à Cadaqués, village de Dali, où l'on peignait nus sur la plage, nos corps enduits de sable comme des sculptures vivantes. L'amour avec Alice était une marée montante, profonde, rythmée, sans les tempêtes de l'hésitation. Elle me dessinait en secret, des portraits où mes yeux verts brillaient d'une joie nouvelle, et je lui offrais des poèmes en français, maladroits mais sincères, inspirés des surréalistes qu'elle adorait. Pourtant, Maurice n'était jamais loin. Ses nouvelles arrivaient par bribes, un appel mensuel, sa voix fatiguée mais lumineuse, décrivant les nuits blanches de Sophia, ses petits poings serrés comme des promesses. Elle a ton sourire, Anaïs, disait-elle, et je riais, le cœur pincé. Ravière avait pardonné, ou du moins fin, il naviguait un mariage recomposé, avec thérapie de couple et promesse de fidélité. Je ne suis pas lesbienne, affirmait-elle. Mais bi, peut-être. Grâce à toi. Ces mots me touchaient, mais ravivaient aussi la plaie. Notre moment, fugace, avait-il été une libération ou une illusion? Le chaos surgit à Noël, quand Maurice annonça son retour en Espagne non pour nous, mais pour une formation professionnelle à Madrid. Et si on se voyait? Pour Sophia. Alice, généreuse malgré tout, accepta. Viens. On est plus fortes ensemble. On se retrouva dans un café du Raval, quartier bohème aux murales colorées et aux odeurs d'épices orientales. Maurice arriva, radieuse malgré les cernes, Sophia dans les bras, un bébé de 4 mois aux joues roses, gazouillant en babillant. Regardez-la, murmura-t-elle, nous l'attendant comme un trésor. Le temps suspendu. Alice berça l'enfant, son visage s'adoucissant en une tendresse inattendue, je pleurais en la voyant, ce petit être reliant nos mondes brisés. Maurice nous observa, les yeux humides. Vous êtes belles ensemble. Vraiment. Pas de jalousie cette fois, juste une paix fragile, humaine. On parla des heures, de ses nuits à Paris, bercées par les lumières de la Seine, de nos projets, Alice exposant à la Biennale de Venise, moi lançant une ligne de graphismes inspirés de la Catalogne. Sophia s'endormit contre mon épaule, et dans ce geste simple, je sentis le pardon s'installer. Mais la vie, impitoyable, réservait une dernière épreuve. Au printemps suivant, un appel de Paris, Ravière, dans un accident de moto banal, une glissade sur pavé mouillé près du pont des Arts. Il survécut, mais paralysé des jambes, un destin cruel pour cet ancien cycliste. Maurice, veuve de fait dans un mariage bancal, s'effondra à nouveau. Je n'y arrive pas seule, confia-t-elle lors d'une visite éclair à Barcelone, Sophia fiévreuse dans ses bras. Alice et moi, sans hésiter, l'accueillîmes, un été entier au loft, transformé en nurserie improvisée avec berceau en rotin et mobile de papier découpé. Ce fut une saison de guérison collective. Maurice apprit à naviguer sa bisexualité naissante, sortant avec des femmes via des apps discrètes, sous notre regard bienveillant, pas jaloux, mais complice. Prends ton temps, lui disais-je, tandis qu'Alice, pragmatique, l'aidait à trouver un job freelance à distance. Sophia grandit entre nous, apprenant ses premiers pas sur le parquet craquant, ses rires remplissant les silences. Et moi, au milieu, je trouvais une famille élargie, pas parfaite, mais vraie, tissée de fils d'amour, de pardon et de résilience. L'été s'acheva par une fête sur la terrasse du loft, sous un ciel étoilé catalan. Maurice, Sophia sur la hanche, leva son verre de sans alcool, à nous, les femmes qui osent. À Anaïs, qui a ouvert la porte ce jour-là. Alice m'embrassa, son souffle chaud contre mon oreille, et à l'avenir, sans regret. On dansa jusqu'à l'aube, corps entrelacés dans une chorégraphie libre, tandis que la mer au loin chantait son hymne éternel. Barcelone nous avait brisés, puis recollés, plus fortes. L'amour, appris-je, n'est pas une ligne droite française, rigide et cartésienne, mais une courbe gaudiesque, imprévisible, organique, infiniment humaine. Et dans ce tourbillon, j'avais trouvé non pas une amante, mais des âmes sœurs. Maurice, la sœur d'un autre genre, Alice, la flamme, Sophia, l'espoir. Fin, ou plutôt, à suivre.